Kero abange bare ase chimbero chiokwe arigania ase chinjero chogo chengera anene mbeyegeyega yesuguku niga bande batamanyeti ninki bara chego chengera ase suguku kubwatekana n'oburemere bw'echingencho ao lituko lya rero nigo ababwatani bekiombe kiabasae kemanyekanete buna kebirigo shiners nigo lituko rero basange suguku amona abantu bari no kuremerwa gose bari no konyora wainse bunenchira yamo yokoba ogosemeria gokwana chinga kiekyo ekyokwana nesuguku eyega niga bateneneri bekyombekyo bakwanera obuya bwogosanga nabande anene sechinga kiechiga cyoko chengera esuguku no kwarigania umwaka omuya unatukomanyigo no muri keto ofatiga Disemba. Ekero amatuko atigaire atano natatoka erio abantu bachengere omuyega bwesuguku nigo rero ekiombe kiabasae kemanyikaine buna kebirigo shiners batwara omuyega bwokoyerana esuguku gochase baria bokonyora ogoke buna enchira eyemo yogochenga amona barabo anene asingaki eye maseke twachakira mapema asengecho those families karatwara kanya gutaratara igatwara ochenga toise kuira date 24 okonyora ba rostire mono so tokarate gato chake mapema tubae bayunga na barabumbaro yasaga tokonya bari twatarite meje tukanyora kuna bamenyete bari wikana sire bibuyu bawo ikaba konyere bipira byoka na ibabegete nyumba yabo utasiko kuminya kwa kuchinyumba enati negunyana chiteiga mono tokatanga muntu meipita wanje kobeka egunya onye kabwate gintakuri yotabwati nakitokokora shiners twatanga yaya tojense tokalitokolyake tobamnyolera sine barabachikolia yasanga gomna shiners igotwarengereti gentike tokateba ntokiriera ntitweka tugaturangiria abantu bari kinyoreke nandi batari connected with this group igotwarigia abantu randa muri gatokapika piki aiga nigo bakwanera obuya bwogosanga nabande nje kobasomira ing'ana ria Nyasaye naende nabatebia ebinto tokorwa nigo bikorenta amasese nigo ase chinyumba chiaito ayi naro nkobasomia that is why basoire baitaberanire amagana aya togenderete gokora omoyo oyo okagera asencho obuya bwa Nyasaye naitutonyora amaseseni bwasobusi bwa Nyasaye kiagera Nyasaye akorigereria amaseseni aye ototebia inu n'abana banete gutya ntusayinasi twaonchoreirie ensemo yabo kobairwe endagera eyo nigo basinywa kobisa omogokobo ase bakwana ayaiga nora kebumungi eki bonere nyageita natebire ng'ambuya mono ase ogotonyora esuguku amaene ntwobwate kende nabo tokonya gwaka esabu ng'a bono 25 yaikire nakitogokora lakini mwatakonyire ase mwarusi birano Nyasaye abaseni naende mugenderere rituko ria mbere rigiya mono monene one mbuya mono Nyasaye tiga abaseni gaki nanyora omogosi nanyora amabuta nanyora esukari noborangeti ngochikombisi ntabwate enchara yambire pi bono ake mbwata abana babere baki boyo mare bipombo ti nane ngogete Nyasaye akipia mono naende baki nana oge mono bobe mono kabisa akipia mono amogoko bwoko monene aki nanyora esuguku Nyasaye aki Nyasaye abaseni nyendo Nyasaye nyokobebeka buya bakipia mono nanyorire obosi aki amafuta esukari esabuni echumbi ebosibokoruga baking ebintu ebinge gukwana rero ase omoche okebirigo ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nigo igatia bwo bakonywa boigo bakwanera obokong'ubwo bari naborobwo egento endake kiare kubabera egurube enene erio nabarabwo gochengera esuguku buna abande akimugakone narwarete ari kumurusi nyumba namubika isiko namurusi isiko namuira ni nyumba bono gaki ase ogwancha kwaino gaki nari kubasaba monkonye noende gweichaiga egere namurusi nyumba namubika isiko nande chikonda
Inkoripotera Getembe Kuroiga Kibirigo igegotoke menye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Jeff Atigad Yesemba.